Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simangni ia Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon subscribe ka·bo mo, jedakode angni video gital update ka·ode gital notification-ko man·sona gita. Da·ming da·alni video-de skiani ong·ja, da·alde bostu share ka·ani mo, bostu share ka·ani gimin na·simangna uiatenga, na·song thumbnail-o niken ma·sibaenga nokmo. Da·ode bostu share ka·ani mai bostu ine chanchingnaba donga, bike. अभी मज़ा आया। Bike bostuko anga share ka·ani mo. Da·ming saoba ra·na sikgenchim ong·ode, anga angni contact number-ko aro ia bike-ni maibako, nokgipani contact number-ko anga screen-o on·gen. Ang screen-o on·gipa number-ona call ka·emina contact ka·na gita man·gen. Indakeming na·simang bre napgipa donggenchim ong·ode, na·simang bre na·a gita man·gen mo. Indakemina skanggipa bisongni maibarangko niangna gita video-ko a·bachengangna, anga na·simangna phone screen-oba mesokate on·anggen mo. Hai, joljol niangchengna. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Nibo ripengrang, da·alo anga na·simangna phone screen-o mesokate on·anggen. Ia bike Pulsar 150-ni damko anga na·simangna uiate on·gen. Ian 2014-ni ong·a, indakemina 2014-ni. Iani damko contact ka·emina na·simang maibatna gita man·gen. Indakeming damko anga na·simangna da·o aganatjok, last-chipak anga na·simangna damko aganatgen. Indakeming na·simang joljol video-ko bon·e niangaibo, unode ma·sina gita man·aigen. Aro bike-ni sound-rangko na·simang niangna gita man·gen. Bike-ni picture-rangko aro bike-ni sound mai dake, mai dake gam·enga, mai dake daka uarangko na·simangna mesokate on·anggen. Indakeming na·simang joljol ia Pulsar 150-ni maibako niangchengna mo, video-rangko aro iani script-rangko na·simang niangbo, unode na·simang ma·siangna gita man·aigen. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Indakeming ian ong·jok, da·o na·simang Pulsar 150-nikode na·simang nikangjokba mo, na·simangni nikna nanggiparangko, aro ia maibani bike-ni dingtang dingtang condition-rang, da·o gita indake bike-ni sound-rang, aro bike nama namja na·simang video-rangko niangjokba mo. Indakeming da·ode an·ching Pulsar NS 125-ni gimin an·ching niangskana. रुको ज़रा, सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। Indakemina video, bang·gija video script-rangkoba na·simangna mesokatgen, na·simang niangbo, ia screen-o photo-ko nikenga, indakemina joljol na·simangna ia video-ni maibarangkoba, clips-rangkoba mesokatgen, sound-rangko niangbo, aro bike-ni mai dakgipa, mai dakgiparangko video ka·giparang donga, indakemina na·simangna uarangko mesokate on·anggen. Indakeming damko anga da·si da·o na·simangna ia video-ni ja·mano agane on·anggen mo. Indakemina na·simang video-ko nichengbo, mai dake daka, mai dake dakna, indakemina jean ra·na am·engachim, ra·na sikgiparang donggenchim ong·ode, contact number ia screen-o nakatenga. Contact number screen-o ge·gni dake on·atenga. Indakemina iano contact ka·na gita man·gen, contact ka·emina maibana gita, order ka·na gita man·gen. Je dakeba maibana gita man·aigen. Da·o gita indake aro ia bike-ni maibarangko lekka pancha gimikan tip top ong·a. Na·simang bre na·a gita man·aigen. Je dakeba mamung dakeba kenna gita nangjawa. Da·o gita Bike-de ian Assamni ong·a, Assamni ong·genchim da·o gita indake Meghalayani manderang ra·na sikgenchim ong·omaba, Meghalayani manderangnaba da·o gita lekka transfer ka·e on·na nanga, bike-ni lekkarangko transfer ka·na nanga inoba transfer ka·e on·na gitaba man·aigen. Aro indake dingtang dingtang license habi jabi dakgiparangkode an·tang tarijoko dong·aijokbamo. Da·o gita indake bike-ni lekkarangde gimikan tip top ong·a, ripengrang ra·na gita man·aigen. Bike namaenga, aro dake chel·a chel·a running, chel·a biaprangchi running ka·gipa ong·ja aro jakkalgenchim ong·oba ia da·o gita indake pante desa dakgiparangni jakkalgipa ong·jamo, me·aparangni jakkalgipasa, me·aparangni jakkalgipa bike-de tip top ong·aibamo. Da·o gita panterangsa skatang bachi re·anga, bachi re·anga, indita kilometer, indita badiaba chel·arangchi re·angemina, ong·ai ong·je bike-rangko dabai petpetani a·selo maiba engine-rangna maiba problem ong·a. Dakemina da·ode iade me·aparangni bike ong·ani gimin da·ode iade namaenga, mamung ong·kuja. Anga mikrontangchi nikemingnasa anga na·simangna video-ko tariata aro sell ka·atpabo ra·engemasa na·simangnaba sell ka·atenga. Dakeming brand dakgenchim ong·ode contact number on·gipaona contact ka·bo. Dakeming damko na·simangna da·o joljol uiate on·angen. Ia video clips-ko niangchengbo. चल, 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 चल। Cyber drin drin dakgipa da. Terrace na front sisa. Da·cha bike-ko start ka·e donenga. Ia bike-ni sound-rangko nina gita man·gen. Running meter, running meter. Sound-rangde tip top ong·enga. Ian mingsa. Iasan da·alde on·tisa maiba be·a gita daka. Ia. Ua tarina man·aigen, bang·en nangjawa, 4000-rang man·ainaba donga. Dakemina iani side-ni on·tisa scratch ong·a dakaro iasan. Ia scratch ong·a aro ia. On·tisa sticker-rang tape jakkalde namaigen. Dakemina ia on·tisa iaba scratch ong·kala. Ia, alamala dake, cover-rang spray ka·on namaigen iarangde. Ripengrang da·ode na·simang ia video-ni clips-rangko nikangaha, da·o bike-rangni sound-rangko aro dingtang dingtang nikna nangarangko na·simang nikangahabamo, dakemina da·ode iarangni damko anga na·simangna mesokate on·gen. Skanggipa ian Pulsar 150-ni gimin na·simangna uiate on·gen. Ia Pulsar 150-ni daman 50K-na aganenga. Dakemina na·simangni ra·genchim ong·ode, ia contact ka·emina je dakgipa kattarangko maibagenchim ong·oba na·simang contact ka·emina golpogrikna gita man·gen. Ra·ode bang·a bang·gija komiataniba donggenmo. Indibani palade aganade 50K aganenga. Dakemina ge·sagipa NS 125-niara 55-na aganengamo, 55-na aganenga. Dakemina ukoba na·simang contact ka·emina je dakgipa brena am·genchim ong·ode, bre chong·motgenchim ong·ode na·simang contact ka·emingna uno golpogrikeming, mela meli dakeming je kattakoba agangrikemina bang·a bang·gija komiataniba dongnaba dongamo. Dakeming na·simang jean ra·na am·genchim ong·ode, comment ka·bo aro ia contact number donggipaona contact ka·na gita man·genmo. Dakemina da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbee nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baenggipa video-ko niangskana. Namnikgenchim ong·ode video-ko like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Dakeming sakantinan, bye bye.